jedno nevladine organizacije, Ameno Roma, isto da kada se živina, isto trebalo da te kera, negdje uslovija, sad su trebalo da te živina, je 21. vek sa ovaj trebalo te, substandardno živine na panda kalama, re Roma, najlen kanalizacije, najlen pali, najlen, da su prenala pre udobno život, najlen vrabotuvanje, a kalama, re oterne, čave, i si dosta obrazovan, ako nam je tamo, su završenje buš škola, ama odlate me čave najlem kote te vraboti nempe. Znači ono dureske da ne prinudi me te žan da vrijave i Evropa, heroden, egzistencija prvo na prvo. Kad bi u Žinolaci neka država Mari te Žinolnege uslovija za vrabotuvanje, im te Kjerolnege di sare Bukjaso šaj top stanine, nabi si ne potreba te žan upred. Било кој тоа градначалник, значи тоа шукаре е народоске, те керопе кој интерес е народоске бути, а на те керопе за личен интерес бути. Сар, например, доста пути по пламенге, доста кера, јек тикно бршим тоа по пламнено кера теле, значи. Те керен шукар, канализација, водовод, сретни лај, значи, на те чинеме пајне, си, значи, чинеме на сретни лај пајне. Те попрајнем пе улице, старо, те старем пе тара калабуќа, па после са нешто Буд буќа фали на значи шут каки. Сама гава орома тавен зајничко сак те кера са со керена авера. Авера партија тавен значи са со и сија кала дуитри партија со си тавен зајничко те олен ек слога те живи нами ге шикаре. Са со живине на ограджео, чибане, окораја, обошнякија, окола са. Значи те оламе са успешно зајнички језик. Те, а джаре те шај сва керджава ограджао. Работата човекот го краси, значи и бутија мануше краси нела. И аджарен ти само буди, а не валете джа, е тоа ме нек слове, ек мир, сарјенца. Суджарна тракала градоначалнике се та не кандидираме, има официално се та не баш и кому наши тързе? Свако и сире поправ, те кандидирин опе. Ака на намагате вакерао, каске кола, не го джанела пе. Од ова се кандидирин опе, тремен халите разбистинел, кери кел прво население, орома, образование, Сар желалинге, сар кола, на само хајде таве. Значи, тебе шопе, шукаре, кана деде влаковин, ме ангел не кавел. Али, со исјамене поверење, ко Хамдија, Свободинла и партија Свободина Сојуз на Ромите, е мој визи, обаро, обди кав джака на шукаре, буджене на синелен, а ке са рамена кате ко барак, беше, а бишу шо, бреш на синјамен документација обшта, легризијама мареке.